simungakhulupirire kuti azibambo awiri amene anyamula chikwamawa akugwira ntchito pa kampani ina yake yaikulu kwambiri mtaunimo. Malingana ndi zomwe anaona mtolankhani, adapanga chiganizo choti asatire akaone zomwe zimachitika ku kampani imeneyi, chifukwa chonena kuti mphekesera zimamveka zosiyanasiyana. Atangolowa mkampani imeneyi anali odabwa komanso zizimuka, chifukwa onse ogwira ntchito imenemo adali olumala. Ena mwa iwo adali ndi diso limodzi, pamene ena anali ndi kono umodzi, ena aso mwendo umodzi, ena mwa iwo adali biletu ngakhale miyendo. Ndipo mtolankhani adayankhula mawu akuti mwini wa kampani imeneyi ndi wankhanza komanso ndi openga kwambiri. Sadakhulupirire ndi zomwe adaona maso ake, chifukwa anthu onsewo ngakhale adali ndi ulumali koma maoneka bwino kwambiri. Mwazizizi mkulu wina adatulukira atachena jeketi yake ndipo mchikulira mamwetulira. Mtolankhani uja anazindikira kuti munthu amene ndi amene wakhala mwini wake wa kampani imeneyi, ndipo adamusatira. Anayamba kufunsa mafunso mtolankhaniyo, adayamba kufotokoza momwe lidasandukira kukhala banja lalikulu kwambiri. Ena amakumbukira masiku awo akubadwa ndi mayina awo, ndipo wina aliyense amene ali munomo akudziwa ntchito yake. Mtolankhaniyo anali odabwisika komanso ndi kukhuzika. Mwini wake wa kampani uja anamwetulira ndi kumuonesa mwendo wake umodzi umene udali wolumala. Mwini wake wa kampani anafotokozera mtolankhaniyo kuti nditangobadwa ndakanidwa ndi makolo anga funa badwa wolumala. Kuchokera nthawi yomwe ali wachichepere amalimbikira ndipo adasegula kampani ndi cholinga chakuti palibe munthu amene ali ndi kulephera pa dziko lapansi pano. Aliyense ali nako kuthekera, chofunika nkuyikapo mtima pakalikonse komwe ukuchita. Usabwerere m'mambuyo pa zomwe waziyamba, zimalizise uzakolola. Timve comment section kuti mwaphunzirapo kuti chani. Pangani share video imeneyi kuti ifikenso anthu ena. Osayiwala kuti panga follow kuti mavideo amenewa azikupezani mosavuta. Like and comment. Oma siti takwada, wabelongo yako.